Thongnok Bay College lapen Hauraghat College along Commerce lapen Science Stream pining pen padovek nangji puputhak KSYC Hauraghat Regional Committee atum kachesonga site kedeng. Bangso kachesong lake Hauraghat LA constituency ang kangalong provincialize a college ke Thongnok Bay College anwetlang. La isiwet a college along ta ang tonai stream do etkali. Arts stream si Charlie Longchot. Kumadne a student jong si Science Commerce Charlie ji aning hangatum do pusita difu kalite Karbi Anglong pen ang tandam nangji. La sila bangso puthak pining pen ke Science stream lapen Commerce stream ta Thongnok Bay College along Charlie Long nang pupusi pini kachesong ase yang tong no Science stream no rest, no Commerce stream no rest, KSYC long live Student Unity long live puhang taramsi dokmoka longkam teron akumlina thengno par umluk anpinlo. Lapen same langso development block along assistant BDO kadom rong pipita bangso kachesong adim along paledunsi arideng pinpura lo pajiodun lo. Lapen bangso pinpura lo prabjin pen Chief Minister along prabjin pen nang pale pipo pusi lamchak pitekang. Bangso amay along KSYC HRC President Long Sodar Ingleng General Secretary Edison Togbi KSYC along Klembang Phuatum lapen KSYC Central Committee Thongnok Bay College student Tekelangjun HS student atum chetongdun. Dogmoka pen Waisong Terang, Hauraghat pen Longbamon Rongphar TK News. Itu cingilo kadang kau kita Hauraghat subdivision ang Tanglong Provincialized College ke hubbe laban ka Thongnok Bay College kalau Thongnok Bay College long ta Arts stream na kapre ka college kapre ka stream itu kejar lihat facility abe kasi la to putha itu ari dingu ben itu cingilo lo Sosben Director of Higher Education Sosben 2017 nikah Karbi Anglong Assam ang Tanglong 50 ta college of science streaming punon hukum kiat ako. Lapen Karbi Anglong magke Hinya college, Eastern Karbi Anglong college में Hauraghat subdivision magke Thongnok Bay college la. वो भी तमे Eastern Karbi Anglong college magke Amina science stream ang chipini ta. वो भी तमे उपरी ने technical problem है जो Thongnok Bay college का. Doon tame Amina science stream na to chipini chipini. Lato por kini to Karbi Zen youth council to magke sai jogje itu artisto nako. Tapi itu nasibente na bagay la bangso kichak lo kome. Tang Hauraghat subdivision na Tanglong science stream commerce stream Karbi ri so jang nung kachari long lakopai ka bidel bagay Karbi Anglong long kichak. Si ye matum ta alang kita daidok itu tak pencet wajib itu tak itu. Ade itu kilo Diploma Medical College itu tahai, Engineering College itu tahai. Kau ni tame Karbi so jang kitu kela kari so jang tu. Science abe Commerce stream ke charli je pan adi na re bite Karbi so jang tu. Medical College pudon, Engineering College pudon ke charli jun di ide. Lapen akitu kan tu mapake Science ke charli je pan charli hi pute difuda naing lapen. Karbi Anglong district apa tadi? Tapi pelasua isu bang, pelasua problem bang. Hauraghat subdivision ada Tanglong pinaan. Lalu cari hari soi jangan cuma sunang. Jadi itu macam apa sih itu macam jalan terus. KSYC Hauraghat Regional pen patirti bangso itu sit in demonstration. Dulu ini kalau pas ini itu di mana bang pulau jadi Thongnok Bay College loh. Science and Commerce stream bang. Prabjin pen tak introduce to naik. Atau macam dak Karbi Anglong kami ason medical college pen Tanglok kaprek engineering college kaprek lason ai kewan ya alam dolo lason hut jong si ilitum dak lu kecali bang science stream kecali di mabe polte ilitum Karbi atum pakidum hukji lason mathasi lahai awar sai cho enun hegi phan ilitum dak kiduk kepa phi hu adi molong tame itum science stream bang kecali awar sai bang kenang sot musin ilitum Hauraghat President Secretary Regional lapen ilitum Central Committee to me alang litum long channel sipini so dharna long ilitum ketong lo lasi nilitum di mana bang garapulo immediate laso science lapen commerce stream bang dak Thongnok Bay College introduce konang ko lapen kecali amodo anta kopi kenangi streaman tame subject an tame dak Thongnok Bay College long si Charlie long lap inilah Thongnok Bay College long commerce lapen science stream ini konsep kan itu video kan ini si memorandum
Pirang lo stami pinili tum video by do bang. Akapre ka lang ya disum do ko kazo ni panalang ni wati dam nang ko kasi wati dam nang ko kazo ni pini social video ka ko biti. Nang tum na memorandum ni del ni lo kasi del ni ka na pi itu masih sarapan itu kembali di konten sini di sini lamcat itu ya sini depan kan